Yella yiwen uqcic, mi yewweḍ s axxam netta yettẓalla, yeqqar-as: "A baba, ruḥ ad tẓalleḍ." "Yerbeḥ a mmi, yerbeḥ a mmi. A baba, ttẓallan akk medden, agad Ṛebbi, kečč tugiḍ ad tẓalleḍ." Yemma-s tettẓalla. "A baba, ruḥ ad tẓalleḍ." "Yerbeḥ a mmi, yerbeḥ a mmi." Lfiṭra yesɛa lxir deg wul-is. "Yerbeḥ a mmi, wellah ad ẓalleɣ." Iɛeṭṭel. Agrud-nni yewwi baba-s d aɣbel. Ayen i t-yewwi d aɣbel, mačči parce que bac ad s-id-yaɣ un iPhone. Mačči bac ad s-id-yaɣ un ordinateur. Mačči bac ad s-id-yaɣ takeṛṛust. Yewwi d aɣbel imi ur yettẓalla ara. Ṛebbi yenna-aɣ-id: "يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم." Arraw-nwen, netta d aɣbel n baba-s i yewwi. Aqcic-agi yeqqar-as: "A baba, a baba." Yiwen ubrid kan yeḍra leɛǧeb. Argaz yeṭṭes, tameṭṭut-is teṭṭes. Slan-d i ugrud yettru. Généralement, anwa i d-yettekkaren? D tameṭṭut. D tameṭṭut, d tasa. Ini-as: "A tameṭṭut, wali kan mmi-m acu t-yuɣen." Isker-itt-id, tekker tmeṭṭut. Ɣef sseɛd-is meskint, tekker-d. "Acu k-yuɣen a mmi?" Tufa-t yessuǧud. Tufa agrud-nni yessuǧud. Yettru i Ṛebbi: "A Ṛebbi, hdu-yi-d baba. A Ṛebbi, hdu-yi-d baba. A Ṛebbi, hdu-yi-d baba." Baba-s yeṭṭes, netta yewwi-t d aɣbel. Tameṭṭut-nni tuɣal-d ar wergaz-is. Tenna-yas: "Ay argaz, mmi-k yehlek. Ruḥ wali acu t-yuɣen." Yekker-d wergaz, yeffeɣ-it leɛqel. Yufa-t-id yessuǧud, yettru i Ṛebbi. Yenna-yas: "Ad k-ɛahdeɣ a mmi, i dqiqa-agi d tasawent ar ad bduɣ taẓallit." Quel projet! Ay akka d le projet! Imneɛ-it-id deg yir abrid. ادعوني، ادعوني أستجب لكم. Ihi ay atmaten, ṣellut ɣef Nnbi.